สดีครับผมเกตประสิทธิ์อนันตรูปกรณ์นะครับในนามบัตรของวชการเนี่ยเป็น principal consultant คือก็จะดูทั้งเรื่องเซลล์แล้วก็เรื่อง technical ด้วยครับก็เซสชันนี้เนี่ยจะเป็นการโชว์ตัว solution list ที่เมื่อกี้ทางคุณคิดได้พูดเอาไว้ครับก็หลักๆแล้วเนี่ยวันนี้เรามีตัว device ตัวนี้100 เหรียญชื่อ Pineapple Wi-Fi Pineapple นะครับเป็นอุปกรณ์ซึ่งใช้ในการขโมย username password ได้อย่างง่ายๆแค่เราเดินเข้าไปใกล้ๆเป้าหมายที่สุดนะครับหลักการมันก็คือตัว device มันจะมาเกาะตัว Wi-Fi Pineapple เพราะสัญญาณมันให้แรงกว่ายิ่งใกล้ยิ่ง effective นะครับซึ่ง So tell them. โอเคนี่คือหน้าจอตัว Wi-Fi Pineapple Nano นะครับ That we've collected, because there's 45 people that are connected. Okay. We've collected 67 โอเค SSIDs, and I'll show them. ตอนนี้เนี่ย device ตั้งอยู่ตรงนี้อาจจะไกลกับคนที่อยู่ข้างหลังนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยมี 5 เครื่องแล้วที่เข้ามา connect ที่ตัว Pineapple นะครับ SSID pool ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ 67 ที่ตอนนี้พยายาม connect แล้วก็ listen So now, ask them if they recognize some of these. มีลองดูหน้าจอตรงนี้นะครับมีคุ้นๆไหมครับของใครคุ้น SSID ในลิสต์นี้บ้างครับน่าจะต้องมีบ้างนะครับนี่คือลิสต์ของ SSID ที่มือถือบอดแคสออกมาโผล่ครับคือมือถือเครื่องหนึ่งของเราเนี่ยสมมติว่าเราอยู่ที่บ้านเราเคย connect Wi-Fi ของที่บ้านเราสมมติว่ามันมีชื่อว่า Jet Wi-Fi มือถือของผมเนี่ยก็จะถ้าผมเชิญออน Wi-Fi อยู่มันจะคอยถามด้วยเจ็ตอยู่เจ็ต Wi-Fi อยู่แถวนี้หรือเปล่าอยู่แถวนี้หรือเปล่านะครับนี่คือสิ่งที่มือถือทำโดยปกติทั่วไปนี่คือลิสต์อันนี้คือเครื่องที่ connect เข้ามาแล้วนี่คือลิสต์ของ client ที่ connect เข้ากับตัว Wi-Fi Pineapple Nano ตัวนี้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับมันเป็น nature ของอุปกรณ์โมบายซึ่งตอนนี้มันทำงานนี้อยู่นะครับ So, มันใช้งานง่ายมากเลยครับตัวยิ่งตัวมันมีเทสลาจะใหญ่กว่านี้หน่อยแต่มันก็จะ powerful กว่าแต่ตัวนี้เป็นนาโนเล็กมาก so whose phones are these? They get a shirt. มีโทรศัพท์ของใครบ้าง2 เครื่องนี้ แจกเสื้อโทรศัพท์ใคร ใครคนนี้ เครื่องนี้ของใครครับ แจก อัน เสื้อ ล่างสุดเนี่ย Galaxy C9 Pro Connect เข้าไปใน SSD ชื่อ Success Mall ของใครครับ No one wants to admit it. แจกเสื้อ ศักดิ์นี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นของคุณศักดิ์หรือเปล่าเราท่านน่าอยู่หลังห้องยังคอนเนคเข้ามาได้เลย So my phone is connected. โอเค And then what we'll do, I'll turn on DWAL. So you Okay. tell what DWAL is. คือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ Wi-Fi Pineapple เนี่ยมันเบสมันคือ Linux ถ้าคนเคยเล่น Linux มาเนี่ยเคยใช้พวก AirCrack NG Arrow อะไรพวกนั้นมันก็เป็น tools เป็น Open Source ซึ่งเราสามารถใช้ใน Linux compile มันรันขึ้นมาเราก็สามารถสนุกทราฟฟิกที่อยู่ในอากาศได้อยู่แล้ว Wi-Fi Pineapple เป็นอุปกรณ์ที่รวม tools เหล่านี้เข้ามาในอุปกรณ์ตัวเดียวกัน แล้วก็สร้าง user interface ให้เราใช้งานได้มันง่ายๆหนึ่งในโมดูลที่เราเนี่ยทำตอนนี้คือ DWAL DWAL ก็เป็นหนึ่งในโมดูลของตัว Wi-Fi Pineapple นะครับสิ่งที่มันทำก็คือมันจะโชว์ทราฟฟิกที่ถูกแคปเจอร์เข้ามาให้เราเห็นจากหน้าตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยว go ahead Yeah. So let's see, it should be, going to cast your screen on yeah.
ตอนนี้ถ้ามือถือของจิมกำลังถูกหลอกให้ connect เข้ามายังตัว Wi-Fi Pineapple นี่คือหน้าจอของมือถือของคุณจิมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพอมือถือของคุณจิมเนี่ย connect ไปยังอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ว่าจะไปเว็บไซต์อะไรก็ตามเนี่ย เดี๋ยวมันควรจะต้องขึ้น data ขึ้นมาตรง DWAL ตรงนี้ด้วยครับ มีโมดูลเยอะเลยครับในตัว Wi-Fi Pineapple ดาวน์โหลดได้ฟรีด้วย DWAL SSL strip SSL strip เนี่ยเป็นตัวเป็นฟลอร์ตัวหนึ่งซึ่งทำให้เราสามารถถอด S ออกจาก HTTPS ได้ เพื่อที่เราจะเห็นทราฟฟิกเป็นแบบ clear text นั่นหมายความว่า username password เราก็จะเห็นด้วยเจอมาได้ด้วย หลักการของ SSL strip ก็คือมันจะ Waiting for me to make it show up here that I'm connected. I'm talking about yeah, หลักการมันก็คือมันจะบอกให้เบราว์เซอร์เนี่ยเข้าใจว่าเว็บไซต์เนี่ยไม่ได้เป็นเว็บไซต์เป็น HTTPS ให้ลองเข้าโดยใช้เวอร์ชันที่เป็น HTTP สิโอเคอันนี้จริงๆแล้ว user ถ้ามี know how สามารถสังเกตได้ว่าเว็บไซต์นั้นอ่ะมันไม่มี S อยู่ปกติเราเข้า Google Facebook YouTube ในปัจจุบันนี้มันจะต้องเป็น HTTPS ใช่ไหมครับหลังจากเมื่อ 4-5 ปีก่อนที่มีอินซิเดนต์ของ Edward Snowden เว็บไซต์พวกเนี้ยที่เมื่อก่อนมันเป็น HTTP เนี่ยมันเปลี่ยนทั้งหมดเลยเป็น HTTPS ครับเราสามารถสังเกตได้จริงๆแล้วเราสังเกตได้ว่าเรากำลังโดน SSL strip หรือเปล่านะครับ Is I'm trying to connect to the right network, so. ไอ้ฟังก์ชันแรกที่เมื่อกี้เราเห็นที่เป็นลิสต์ของ SSID เยอะแยะ 67 ตัว อันนั้นเนี่ยเป็นฟังก์ชันที่เบสิกพื้นฐานมากแล้วเป็น Karma Attack นะครับของ Wi-Fi Pineapple เราไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ออนมันให้มันเป็น PyAP มันจะอยู่ในเมนู PyAP นะครับแค่เทิร์นออนให้มันเป็นแบบ aggressive mode There I am. มันจะดิสซิ่งทุกอย่าง แล้วก็พยายามเฟซ SSID ขึ้นมาให้เครื่องมือถือคอนเนคเข้ามานะครับ So I disconnected from, I was connected to the hotel. โอเค I disconnected from the hotel. โอเค This is broadcasting the hotel SSID อืม for me. I've now reconnected to it. โอเค นี่มือถือของทีมก็คอนเนคเข้ามายัง SSID ตัวนี้แล้ว ซึ่งมันควรจะเป็น Wi-Fi ของโรงแรมตัวนั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันคอนเนคมาที่ตัวนี้ครับ Now, จากนั้นเขาก็จะมาที่โมดูล DWAL come on. Are you connecting as a Wi-Fi client? That should be, yeah. ก็นี่นะครับไลฟ์เดโมของทีมก็อาจจะมี Live demo stuff. แบบนี้อยู่บ้างครับ คือไอตัว Wi-Fi Pineapple Nano เนี่ย มันจะออกอินเทอร์เน็ตได้ก็ต่อเมื่อมันต้องทำตัวเป็น Wi-Fi Client ด้วย ซึ่งในเคสนี้เนี่ย ตัวมันเนี่ย ก็จะทำตัวเป็น Client Connect ไปยังตัวนู้น เพื่อที่จะออกอินเทอร์เน็ต ตอนนี้เนี่ยมือถือของจิม Connect มาที่ตัวนี้แต่ออกเน็ตไม่ได้ ก็ต้องลองไปเอาอยู่ก็ต้อง Maybe I have whips turned on. ก็อาจจะ turn on Pips ตรงนี้อยู่ก็ได้ตอนนี้ก็เลยใช้ไม่ได้ อันนี้เป็นหน้าจอของตัว WatchGuard Web Management อยู่บนคลาวด์นะครับ ตัว AP ของ WatchGuard เนี่ยมี 2 โหมดนะครับ โหมดที่ 1 เนี่ยทำงานโดยการใช้ Firewall WatchGuard Firebox เป็นตัวคอนโทรลเลอร์นะครับ โหมดที่ 2 ใช้ Cloud Controller นะครับออกอินเทอร์เน็ตเข้าไปเว็บไซต์ของ WatchGuard นี่นะครับ Partner Login Customer Login กด Manage Wi-Fi มันก็จะเข้าหน้านี้ ก็จะมาบริหารจัดการ Monitoring ดูตัวอุปกรณ์ตัว AP ได้ ซึ่งนี่คือหน้าจอซึ่งโชว์
list ของ AP สีแดงก็คือเป็น row AP ในเดโมตอนนี้เนี่ยเราจะมีตัว Apple AirPods ซึ่งข้างล่างนี่มีสวิตช์อยู่ตัวหนึ่งนะครับสวิตช์ตัวนี้ก็มีโพสต์การ์ด AP เชื่อมต่ออยู่แล้วก็มี Apple AirPods ด้วยอีกตัวหนึงไอตัว row AP เนี่ยจะเป็นสีแดงแบบนี้หลักๆแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่ authorize AP ก็คือ AP ขององค์กรเรา rogue ก็คือคนที่มาจิ้มกับเน็ตเวิร์กเราแต่ไม่ใช่ของเราไม่ได้เป็น AP เราส่วน external ก็คือ AP ของเพื่อนบ้านนะครับซึ่งเราสามารถได้ยินก็มีอยู่นะครับอันนี้เป็น client มันมีเมนูที่เป็น AP ใช่ไหมนี่ monitoring มี AP มี client คือเป็นเครื่องทั้งหมดที่เชื่อมต่อกับ AP ของเราของเพื่อนบ้านนะครับหรือแม้กระทั่งของโรงคนที่ connect ไปยังโรง AP เราเรียกเป็น Group Client นะครับก็หน้าจอจะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นบรรทัดแล้วก็มีสีนะครับล่าสุดนะจิม MacBook Pro ก็คือเครื่องโอเอมันจะ list ออกมาทุกอย่างที่เราสามารถได้ยินและเห็นได้ที่อ่านได้ใน area ที่ตัว AP อยู่ show the video right So do I. the rank video I could. yeah เดี๋ยวผมจะโชว์ตัววิดีโอของRyan Norsey ซึ่งเป็น Product Management ของ WatchGuard ของ Wi-Fi โดยเฉพาะซึ่งเขาทำการสาธิตการใช้งานการขโมย username password ด้วยตัว Wi-Fi Pineapple ตรงนี้แหละครับเดี๋ยวลองดู If you're not aware, the man-in-the-middle attack is one of the most basic and common prolific Wi-Fi attacks out there. It happens every day around the world. It simply takes advantage of one very basic thing. Your laptop, tablet, or phone thinks it's actually connected to a legitimate Wi-Fi network and off through the internet. The man in the middle sets up a rogue access point or an evil twin, and it inserts themselves in between your device and the legitimate Wi-Fi network so that they can get in at a low layer to launch higher layer attacks on your device. So let's go ahead and talk about how this works. The first thing you need to do to launch a man-in-the-middle attack is to actually have the man-in-the-middle device, the rogue access point or the evil twin. I have something called a Wi-Fi Pineapple from the company Hack5. They make some great pen testing tools, and recently they were just shown on the Silicon Valley show on HBO, showcasing the Wi-Fi Pineapple. The one that I'm using for this demonstration looks like this. It's a small USB-powered Wi-Fi Pineapple Nano. That's the Tetra, a little more powerful. So I've plugged the Wi-Fi Pineapple into this laptop. And let's talk about configuring it really quickly here. So the first thing you want to do is go into your filters. And you want to make sure your client filtering is set to deny. This will basically deny attacking any of these MAC addresses. And this is the MAC address of my laptop on the Wi-Fi interface. These other MAC addresses are coming from the actual Pineapple radios themselves. And to figure out those MAC addresses, you just click on networking. Scroll down to where it says interfaces here. So to be the man in the middle, you need to get someone to connect you to this Pineapple. And the Pineapple has to be connected to a legitimate Wi-Fi network. So I'm sitting in an environment where there's a legitimate Wi-Fi network nearby. I'll go ahead and click scan. This is my legitimate SSID that I want the Pineapple to connect to serve everyone internet access. Now I'll just type in the password for that network. Okay, so now the Pineapple is connected to my legitimate Wi-Fi network. And to test to make sure the Pineapple actually has internet access,
We can go back to dashboard and load the bulletins from wifipineapple.com. It's a good test. There we go, everything loaded okay. So now let's go into the Pine AP settings, and we're going to turn on the Pine AP daemon. We'll save that, and then basically you just check all of these boxes. What it's doing is it's actually capturing beacon requests from phones out there in the world as they walk by your Pineapple, and the Pineapple responds and gets them to connect to it. We'll set the response intervals to aggressive, and we'll go ahead and click save. So right now, the Pineapple is listening for any SSIDs that other devices nearby are looking to connect to, and it's actually capturing those SSIDs into what's called a pool, and then it's rebroadcasting that out into the air. So if we now click on logging, you'll see all these probe requests coming from phones and laptops and tablets nearby. Now here's something Swisscom, Courtyard Gas, AT&T Wi-Fi, Airport Free Wi-Fi. So you'll start to see this log just light up. In a public environment, this gets really, really busy. These are all the devices which, whenever they've connected to an SSID, they typically store that in the phone or the laptop automatically. So the next time you come back into the area of the airport or the coffee shop, your device automatically connects to that network for convenience. And that's just a standard protocol thing the Wi-Fi Pineapple very cleverly takes advantage of. Okay, now let's see if we have any clients actually connected to it. So if I click on clients, what do you know? I have myself connected to here. I've got my iPhone connected to the Pineapple. So this is a victim officially. Alright, now let's look at the modules available for the Pineapple. These are third-party plugins that can be downloaded to the Pineapple's interface. I'll just click on Get Modules from wifipineapple.com and just mention a few. So here's a deauthentication module. It'll basically, in a public environment, it'll cause all devices that are connected to legitimate access points to disconnect and then reconnect onto the Pineapple. Evil Portal, that's a fake bogus splash page. They can trick people into entering sensitive information or downloading malware, things like that. I've actually loaded a few modules already. Let's talk about those real fast. DWAL, we'll go ahead and turn this on. This is just able to sniff and snoop on all the traffic going in and out of your victim's devices. So if I take a look at scroll this over a little bit. Here's my victim device, my iPhone over here. And let's go ahead and let's go check out the NFL website, see what's happening in football today. So actually what's being intercepted are all the URLs that I'm visiting, all the cookies that are on those web pages, all the images, so you can actually sniff what people are actually looking at, and there's even to the right here, session data also being collected. The other module that I've got, which is a little bit more scary, and don't ever attempt this unless you have your quote-unquote victim's permission, please. That's a warning there. That's called SSL Split. And let's go ahead and SSL turn Split. off วันนี้ขโมย username password ได้ wall and turn on SSL Split. SSL Split basically is able to capture usernames and passwords of very popular websites out of thin air when people are attempting to connect and log in. Without them knowing, their credentials are actually being stolen by the man in the middle. Alright, so let's take a look at how SSL Split works. I've just browsed on my phone here to a popular IT sourcing website. And let's go ahead and log in here. I've got a fake account that I don't mind exposing here. My password. The dog jumped. Let's go ahead and log in. And not remember the password. There we go. So we are logged in to that website. And let's go ahead and take a look at what our Pineapple intercepted. Download the log file. Open it up. And let's just do a quick search for dog. There we go. Username, Derek Reinworth 111. username password ไม่ได้ And password is the dog note. จะตัวเล็กหน่อยแต่ก็จะเป็นตามที่เราพิมพ์ Intercepted เมื่อกี้เลย in plain text. Okay, so obviously that's a little scary. These man-in-the-middle attacks, they happen every day out there in the world. They're very low-level attacks. They're hard to detect, and it's gone on since the beginning of Wi-Fi in the early 2000s.
Thankfully, here at WatchGuard, we are taking a stand against this kind of security risk out there. And we do have a product called the Wi-Fi Cloud and access points that are managed by the Wi-Fi Cloud that can prevent against this kind of attack, prevent the man in the middle from ever happening. So this is a Wi-Fi Cloud interface, and if you click the Manage tile, that's where you'll find what's called our Wireless Intrusion Prevention System, or WIPS, or WIPS. And just getting right to it, basically this WIP system monitors the air 24/7, 365 for all sorts of different attacks. And it categorizes access points and the clients too as either external, meaning they're belonging to your neighbor, they're not on your network. Rogue, here's a rogue which I've set up as a demo, which means that it's not supposed to be on my network, or it's a evil twin trying to mimic a legitimate Wi-Fi network and trying to get people to connect to it, just like the Wi-Fi Pineapple demo that I did. Or authorized, and authorized means those are our access points, we control them, and we know they're legitimate. So just knowing the right classification of your access points and your clients is 99% of the battle. Then to turn on actual prevention of this Pineapple kind of attack, the man-in-the-middle attack, it's a simple checkbox. You just configure WIPS, intrusion prevention, and you just make sure that checkbox is actually checked. And what will happen is the WatchGuard access points, whenever it detects one of these Pineapple kind of attacks, it'll pretend to be that Pineapple, it'll pretend to be the victim, and it floods both of those devices with disconnect messages. So it disconnects the victim away from the attacker and the attacker away from the victim. And so the victim goes back to the legitimate Wi-Fi network, and the man-in-the-middle attack is completely neutralized. So I hope that little demonstration was helpful. If you want to see even more about this kind of information, check out our Secure Wi-Fi web series at this URL, watchguard.com/Wi-Fi-webinars. We have 3 videos. It's done in a kind of a fun, interesting way, presenting Wi-Fi security in a way that my mom can understand. And she's actually one of the guest stars of the video series there. So definitely take a look at that. And if you want to learn even more about just the WatchGuard Wi-Fi system, you can go to watchguard.com/Wi-Fi. ครับก็ประมาณนี้ครับเป็นการโชว์ว่าตัวโซลูชันของ WatchGuard เนี่ยป้องกันตัวการโจมตีแบบเนี้ยได้ยังไงจริงเทคนิคของเราเนี่ยมันจะเป็นเทคนิคที่เป็นพาเทนต์มีเวนเดอร์รายอื่นเคยใช้เทคนิคนี้พัฒนาขึ้นมาแล้วก็มีเรื่องฟ้องกันในอเมริกาแล้วก็แพ้ไปสรุปตอนนี้มีแค่ตัวนี้แหละของเราเนี่ยใช้พาเทนต์เทคโนโลยีตัวนี้อยู่หลักๆแล้วเนี่ยคอนเซ็ปต์ง่ายๆคือเราจะมี marker package เป็นแพ็กเกจที่คราฟขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับส่งไปทางแอร์ส่งไปทางอากาศแล้วคอยดีเทคว่ามันเข้ามาทาง Y หรือเปล่าและ2ส่งไปทาง Y แล้วคอยดีเทคว่ามันเข้ามาทางแอร์หรือเปล่าแค่นั้นเองคอนเซ็ปต์แต่คอนเซ็ปต์นี้แหละเป็นพาเทนต์ซึ่งตอนนี้เนี่ยด้วยเทคโนโลยีตัวนี้ทำให้เราสามารถclassify ได้ว่า 100% เลยนะครับว่าไหนเป็นของเราอันไหนเป็นรกอันไหนเป็นของเพื่อนบ้านจุดสุดท้ายมีแค่นี้ครับคือ 100% ต้องไม่มี false positive ไม่มี false negative ในการที่จะมองได้ว่าใครของเราใครเป็นเพื่อนบ้านใครเป็นรกแค่นั้นเองนะครับแบรนด์อื่นมีหมดครับตัวเทคโนโลยีตัวนี้แต่มันจะมี false ไม่ positive หรือไม่ก็ negative และอาจจะต้องใช้แมนนวลในการ import MAC address อะไรเข้าไปคอยอัปเดตแบบแมนนวลอยู่เรื่อยๆแต่ของเราไม่ต้อง import อะไรเรามีตัวนี้อยู่ส่งเข้าไปที่ detect แค่นั้นเองส่ง2 ทางทั้ง Y และ X นะครับก็ตอนนี้ทีมเขากำลัง figure out something นะครับอยากจะให้ไลฟ์เดโมของเขาเวิร์กอีกครั้งหนึ่งนะครับคิดว่าเจอจุดบกพร่องละเดี๋ยวรอดู ready Yeah, so what happened was I turned 2.4 gigahertz off of here. Liz was getting its internet connection from there. So even though I connected to it, it didn't have an internet connection. So now what I've done is I've gone back to the cloud. I've changed the device template, which added 2.4 back in. 2.4 reboots that. Now it'll come back on. We'll associate there. And then my phone will be connected to it. We should be good. Let's see ลองดูครับเจอแล้วเป็นเรื่องผิดพลาดของคอนฟิกนิดหน่อยนะครับตรง device template นะครับอันนี้เราแก้แล้วเดี๋ยวลองดู so we are going to show the อั
อันนี้เขากำลัง connect ตัว Wi-Fi client หมดนี่คือตัว Pineapple จำเป็นที่ต้องออกเน็ตได้เห็นไหมครับ ก็คือเขาจะสแกนว่ามันมีSSID ไหนบ้างที่สามารถกรอกเพื่อที่จะออกเน็ตได้ ตอนนี้เขากำลังเชื่อมต่อที่ WIPS-demo นะครับ แล้วก็ connect นี่คือการทำเพื่อจะเชื่อมต่อให้ Pineapple ออกอินเทอร์เน็ตได้โดยผ่าน SSID ตัวนี้หรือ WIPS-demo access point ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วคอนเนคเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ Pineapple ออกเน็ตได้ละ Dashboard, load bulletin, อันนี้เช็คนะครับว่าออกเน็ตได้หรือเปล่า bulletin ได้ละ So now I'm เช็คบูเลตินได้ละ we have more SSIDs, by the way, than we did just a minute ago. โอเค You might mention that. So it's got control. โอเค ตอนนี้เรากลับมาที่ DWAL โมดูลเหมือนเดิมนะครับ คือโมดูลที่คอย listen ดูว่าเครื่องที่เกาะเข้าไปยังตัว Pineapple เนี่ยออกเน็ตแล้วเขาไปดูอะไรบ้างนะครับก็โอเค So now I can line connected there. That's good. เนี่ยฮะเขาเห็นแล้วว่า IP เนี่ย client มันคือ2.162.2.7เข้าไปที่เว็บไซต์ imdb.com นี่คือมือถือของเขาเห็นไหมครับเขากำลังเข้าเว็บไซต์ imdb.com อยู่จากมือถือ แล้วมันก็จะ capture เข้ามายังตัวโมดูล DWAL ของ Pineapple จริงๆ พวกเนี้ยทุกอย่างมันเป็น open source เรามีลิงก์เครื่องหนึ่งไปดาวน์โหลดมาก็ใช้งานได้แต่มันจะยากหน่อย โหลดมา compile นู่นนี่นั่นทุกอย่างเป็น text แต่ Pineapple ทำทุกอย่างเป็น web based ง่าย ตัวเล็กๆ แบตเตอรี่เสียบปึ๊บแอบใส่กระเป๋าหลังเดินเข้าไปใกล้ๆเป้าหมายเพื่อเขาคอนเนคมาแล้วนะครับแต่ต้องใกล้นะครับ ก็อันนี้คือโมดูล DWAL แล้วก็นี่เป็น logging เมนู logging ก็จะโชว์ไว้เห็นว่า probe request จาก client ที่ listen ได้เนี่ยมีอะไรบ้างตอนนี้นะครับเห็นไหมครับ SSID พวกนี้หลายๆคนคงจะคุ้นๆอยู่ Metro Air Now it's like, OPT Wireless ครับ here's who's currently connected. These are currently connected, including me. So that's why you can see it. อย่าเอ So if I so if I set Dion ในระหว่างนี้ผมมีคำถามถามได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ มีคำถามไหมครับ มีเขาบอกว่าอยากลองให้ connect HTTPS อยู่อยากจะเห็นว่ามันเป็นยังไง They want you to try to connect to the HTTPS website Alright. ได้ครับ ลองดูแต่ผมคิดว่าถ้าเป็น DWAL มันก็จะไม่เห็นอะไรมาก มันจะเป็นขยะอาจจะเห็น URL ตอนเริ่มต้นที่อยู่ใน certificate ตอน request ไป แต่ว่า payload ที่มาหลังจากนั้นเนี่ย ถ้ายังไม่ได้ถอด S ออกยังไง มันก็คือขยะในสายตาของคนที่ถอดรหัสไม่ได้นะครับเป็น try DWAL ใครมีคำถามยกมือได้นะครับ